Ил Дархан Айсен Николаев республикаҕа Ийэ сылын биллэрэн, Горнай улууһун Бэрдьигэстээх баһылыга Алексей Аргунов эр дьону, чуолаан ыал аҕаларын олоххо оруолларын үрдэтэр, кинилэргэ болҕомто уурар сыалтан нэһилиэккэ аҕа сылын ылыммыта. Аҕаларга туһааннаах уонна кинилэргэ туһалаах араас тэрээһиннэри нэһилиэк иһигэр ыытар туһунан дьүүллэстилэр. Аҕалар бастакы мунньахтарыгар барыта уонтан тахса киһи кыттыыны ылла. Кэпсэтиигэ былааны торумнаатылар, түмсүү председателин таллылар. Инники сылларга бу маннык холобура практика оҕото нэһилиэкпитигэр оттон быйыл боруобалаан көрүөхпүт. Бастакы хардыылар оҥоһулуннулар. Ол курдук бүгүн бастакы тэрээһин мунньахпытын ыыттыбыт. Манна актыыбынай онтон эдэр аҕалар кэлэн бардылар, киһи үөрүөҕэ бу баар. Аҕа түмсүүтэ инники сылларга баар этэ. Ол гынан баран бу кэккэ биричиинэлэринэн тохтоон хаалбыта, олох суох буолбатах. Үлэлиир дьүт председателлэри эмиэ сырдатарга бэлэммит, кинилэртэн эмиэ кэтэһэбит, баҕар этиилээхтэрэ буолуо, ону баһаалыста биһиэхэ кэлэҥҥит билсэргитигэр. Нэһилиэк аҕалара кыттыылаах улахан тэрээһин кулун тутар аҕыс күнүгэр аан дойдутааҕы дьахталлар бырааһынньыктарыгар ананыаҕа. Ону тэҥэ чөл олоххо көҕүлүө спортивнай маассабай күрэхтэр сыл устата барыахтара. Хас биирдии оскуолаҕа аҕалар түмсүүлэрэ баар буолуохтара уонна сүрүн болҕомтону нэһилиэк соҕотох аҕаларыгар ууруохтара.